Halo guys, jadi kali ini kita tuh mau bikin puding hang kue jagung yang sangat simpel banget. Jadi kalian langsung aja nontonin resepnya. Tenteden. Nah, oke guys, jadi di sini kita rebus dulu ya guys ya jagungnya sampai mateng. Terus di sini aku pakai tepung hang kue ya guys ya. Nah, di sini ada ini aturan memasaknya ada ya guys ya. Jadi kalian bisa lihat aja di situ. Di sini aku cuma mau pakai setengah aja ya guys ya. Oke, segitu aja ya guys ya. Garam, vanili, gula aku pakai 5 sendok ya. Tapi sesuai selera kalian. Lanjut santan kentalnya aku pakai setengah aja juga ya guys ya. Aku pakai setengah aja. Lanjut 2 gelas air. Nah, oke guys, kita aduk-aduk dulu ya untuk melarutkan tepungnya. Ini kompornya belum dinyalain ya guys ya. Nah, oke guys, itu udah tercampur semua ya. Lanjut di sini kita masak pakai api kecil aja ya guys ya. Api kecil aja. Oke guys, ini dia udah panas, aku lanjut mau masukin jagungnya. Untuk jagungnya tadi guys, aku tuh nggak pakai satu ini ya. Aku pakainya cuman seperempat aja kali ya. Pokoknya dikit aja lah aku pakai jagungnya, tapi sesuai selera sih. Untuk proses masaknya ini harus diaduk terus ya guys ya. Nggak boleh berhenti diaduk. Nah, ini dia mulai mengental. Nah, oke guys, ini dia udah meletup-meletup ya. Kita masaknya sampai kayak gini aja, oke. Nah, oke guys, lanjut aja kita tuang ininya ya. Kita tuang langsung ya guys ya. Karena ini dia cepat banget ngesetnya. Tunggu sebentar lagi. Oke. Ini kita tunggu sampai dingin, habis itu masukin di kulkas ya guys ya. Halo guys, ini dia kuenya udah keras ya guys ya. Kita ini pindah. Nah, tada, ini dia. Oke guys, ini dia puding jagungnya. Puding jagung apa sih namanya? Puding jagung. Apa namanya ya? Yes? Puding jagung. Puding jagung. Lagi, memangnya sudah makan hiasnya? Mari kicop, mari kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget guys. Tapi kalau buat yang gak suka kemanisan, kalian kurangin gulanya ya guys ya, karena ini
sedikit kemanisan rasanya, oke? Enak. Oke guys, videonya sampai di sini aja dulu. Jangan lupa di komen, di like, dan di subscribe. Bye bye.